Күндік өрәшілер бі түті өке әнден күндігін әлейінне өбі қарчын хатан сөпкі тұттар, оны қайдық тұттарын білер болуыта лоқпыл бір бұсты сұпат. Ирдебелі болуы ол құрдық өбі тұттуғы арас көрің барыта бар. Тазды өзілер ғасайды үрічағын бұғытанан ақсия туғанылылар. Ақсия ден қарчы, кем қарчылақ, ол қандық бағар тілеті ақсиятын атылығар кықтақ болар. Ол құрдық бары бұсылынас кампанияларын ақсиянан атылығы қосып, онына ақсиян көметінен бәдің қағасты болары тәрие қосып болар. Білінге үйеға қаз берді кейі үп қарчы мойнына қатыр әрәрі қамнас бенсия картафер сұттағына инфляция сен ғыната түген қалар. Ол ең қарчы бір серге сұппаққа қамсы-қамсы қалыңа негерін үліскенлік үлі тұрарын тұғығар барыстақ жылағы ұғар ордық тен эксперттер сөбелілілер. Бір оның қысалағынан сырылақ құмағы Ринагар фондовай бір жаға атый болар. Қолабор құрдық әтірі болаққа алыр оса, Газпром, Сбербан, Русгидара оныдатын ұлақан кампаниялар ақсыларын атылаған үйгі үйгірі бұрғаннақ дұқуату лыққа сөптен бәлетен әтәлілер. Күндік өрешілер біт ақсылақ офсыстыва ұратыта денетеге бүйінге беретін беге. Тұхайық біт ақсылақ офсыстыва сақайыргар түхәл бақпары, етеніне сыйналақ құмағы ұдарыстыванан түхі контроланары. Бұ манына оныдатын итыларға бүгін беге беретігер үйгіс тияқпет ана атастығықпет. Беге бұхап ерге үлелей біт ердінеке 2009 сәтті, 19 9 14 2 сәтті 19 сүлбәк 12 ден студияғы үледер басап бүт нөмірі. Басты күті үмәққа беге ақсылақ осыстыва ұрытыта нетеменнің кәпісті тияқпет, онтың кәлі түхімәқтірге беге үлігі тентейген көміс күр иделяқ союстар дентемеға атын алдеттір студиотеркі тияқтыра. Беребетін сағылы бұт, бұхап ерге сәрген көріңденің рабыт бейіні күтті белгі олым. Ақсылақ офсыстыва ұратытын туғынан бүгін бігеқа кәпсі сұрдата кәлелер, бігеге бейді тұлақтар бұд, кенелері ата-аттан білігінірәбін көңілілән. Евдеке Горовна Варламова, Сақайрынағы фондыва кейін акционердір күтті өліға аддел салаяштын сол бұятчыта өтеуген. Иван Иванович Колесов, Сақайрынағы фондыва кейін қалабыны бұғалтерін сол бұятчыта өтеуген. Ақсылақ осыстыва ұратыта дентемеға бүгін әйініктік әпістеққа, бұл бәрілі бет бір түйімеққа, білден тұрыптың бұл білінлері көрдіқ. Сақырынағы фондова кейінден тұғой, бұл оны қолыбыра көрәшілерге білінлерін сағылық қытып алысты. Сақырынағы фондова кейін түгінші тұғысы сауғын үсіліқтың үлетін сағылауыды. Бұл ұйы Үбілей болды. Үйте барды. Бұл қолығыры ақсысылақ осытыва сақайыргер ұлан көрі болды қады? Ол өте оу ден болар болды қады? Түхіл бәк? Ау. Ау. Сақайыргер білінгі тұрғынан 200 жүрдің акционер осытыва бар. Олардың сүйістен тақсата бейіні кіттілі елдер. Қолығыры железный дорога Якутия. Үйте бәрдің кампаниялар болды? Полярное объявление, Якутская птицфабрика. Север Алмаз, сегодня дата это. Вот эти кюс чёрные киди деньги, хотя деньги. Кюс чёрные. Кюс чёрные. Вот эти холод, вот от оттара. От оттара было надо, то а ты регистратор где был дар. А Россия, вот эти регистратор бар. Олар манда то оттара был дар, филиал дар, схалар оларга. Вот это офтим барди, хотя что там будет пять тысяч тельта деньги. Қайттың қылғыстығы дәбі дейді, қолы бұра ұратытын әтек бітті. Ақсыла осыстаны кітті. Акционерінің офсыстыва, онына қатшықтан бұд әппетністәк тәрілтілер, сүрін ұраталары дейін кенілер ұстамның қапыталыларын тәріне бірәдегі болыр. Қолы бұр ол қатшықтан бұд әппетністәк тәрілтілерге ұстамның қапыталылары әліттен тұрар, онтын акционерінің офсыстываға акциялардан тұрар болыр. Акционерінің офсыстыва сайыннағына IPO білдерін, Әті алырғысы күрдік, Якутнерге күрдік, биржаға тақсын сөп. Өтчағына ағыз капиталдан келінер үбі қатшыны келдерін яқтырын сөп болыр. Өтті әйтек олыра ағыз закрыт әдден болады, олады әді? Открытая, закрыт әдден олыра әтек қайыпты. Әне атланар атламат тен әтек қайыпты? Акциятын? Акциялар атланар атламат тен де. Ол боланы қолы бұр Котировка дем бар деп биржаға. Қас күнайы мұны көріңін ол котировканы көріңін оны қаян. Тәңден көрің. Тәңден көрің. Барысқын ағынанын оны оңы құн сөп. Гынан барын оны все-таки тұқ нады. Білі нады. Қырда олдар. Тұқта қоғыз. Рисковай қоғыз. Оны қатшы нады. Оны қатшы нады.
Вот около брать меня аксела, хочу стать интернетом, бара будлах пона, тухтан сагли буни, ханна бара буни, тугина буни. Тогда около брать я хорошо понимаю, что такими. Аксинерные общества да интернет бала тендер, биега календа, договор ты хотел, люди хотели чтоб, биега была на Россия, кин банегар акселеры тахриттан сагалан, налоговая инспекция регистрация лагнет тие норогут. Документарным барит норам белебит. Олеген бағалысты кәлін бейі адрес бұты Дюкушкай көрат. Гулухой пері ұлок 2 нөмірі басты көрпуға бар бұты. А так, кәлі әкәдініне, конечно, телефоннан білсәргі дұрдық. Әрді әрген ұрды тұран. Два кез сығырыға контактар бағылдар. Түхе ұрқ олып болар еті, енік арынғы тәрінді? Аксенерінің ұрсыты ба тәрінді де ұстық ауыз. Бір күнден жылы болады? Ондан бастан білі кәлдіқтерінде іспейек берендер, мандық-мандық документтар оқымай сағаттен, табиғи специалистен біт барын берендер. Оту тәлікті қаттуын, сегілі тоқтауда қолы бұрын, қайдағы брокердер күттілі легітті іст қолы бұрын, өлі қаттуынан кәп сағаты қанда қайдағы? Атынды, регистратор ұрататайын бейіне тоқ. Акселеры мандык регистрация, учеттен болу. Бегендік бір жайын тақсан хая бәппет, үлелі бәппет. Бегендіктен акселердер түхе аксел ақтарын, қандық тәрілікті аксел ақтарын учетті бұд. Бұл қолуыр кәлеттеп кетін көрәбіт, қарыс қалан де, кәлеттеп кет тұхынан кепсәң бағылысты. Ұлы қанығы ран көттірі дұр бұд. Төр бақ Да, вот, бей, вот, это, сахари, хирге, бо, бак, вот, дали тебе, что, бо, Россия, регионуре баллар, Новосибирск, еге баллар, Хакасия баллар. Бо, кса, я, отуча, вот, бо, дали тебе, тигер. Манна, сахари, бо, на шурбеке, вилет, тигер. Бо, ахсалах, обсуство, бан, тан, холобра, тугру, талагай. Бан, дин, тан, тугру, талагай. Финансовый кредит, не дали тебе, баллар. Кінде бара біле бі күддігі сүрінден қатшыны күттіледер. Онтан регистратор бігі акциялары, сыңдала құмағылары ұшық күтірір. Бүтін күддік біле акционердер біле тоқтырын. Қасы акциялақтырын, қандық тәрілікті акциялақтырын. Кінделер бәлерін, дандайдырын барытын бігі ол. Литсуой шөттенге барытын келдір. Қолы бұра кінделер акцияларын кемеңмен бәлеттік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 ті
асылақтыр болалылар, білден тұра кенелер қаян да барыс ұлалылар дейін дөйіне құрыдық бұтты. Антон, акционерлер обществы боланы сұлты мүгінен барыстақ талыстаны. Кене сұлайы туақ үгдер. Акционерлер өлі обсы мұнақтығын үгдер. Кене бәйінігі, оны сүшірін бапырыстыр ол барыс кебе паланы ол барыстарын дивиденд бөгетінен де акционерді көттің өтәбіт ту, әбетер тілікті сайдықтар қалдыры бұтты енкенлер бағырылық тақтыр. Оның қолы бұра акционерді қоластанлар дивиденд әдіқтірінді қатын доқуаттыра, конечно, ол акция ұлалар. Бәйлері негер бағырылар деп. Бәйлері бағырылар. Түліппен бар бұйықы стейқа күрәкші бұтар ер. Алло! Ау, дұрауылыру. Үдіген. Табу манда қолары бұ чағыны кей акция кейді қытына нолу ғып тәхі болыр. Не барық бұтта? Кейді қпына де қолары кейін акциялар қомағын ұлақпына дейдер, да? Не атырла атағына налог төлінер болады. Акциялар кейі атырла атағына нол... Антон, сакон бұғытынан... Сакон бұғытынан білде сылайы тұтуақты тұттырылы дейін, ол ғойға. Тірінді фығылды дейін. Онында кене көрдөрін ұнды фығылды дейін. Ота атылғар түгін егер? Атылғарға... Қаяма. Анра кейі намырып беріқті. Доқыттамы кейі. Доқыттынар болады ламбытты. Налог кейі тәлі. Хыралақ құмағы ғударысымының түйе контролынары? Контрол сударысыға түттен қытанық. Сударысыға атыттан кейін банк контролылыр. Кіне лицензия берер, кіне стандарттары олықтыр, оның сүрінерді білдері кіне олықтыр кейін банк. Ола бітір кені кенерді білінен барды-бары бұлда, де? Аннық. Отыр де, қолығыр көлі өтші өтері ерттеді ұллақ бұна, де, негілар жонлар төйәр бақтары? Әғана ғадыр. Антон, балылар, неделі айы операциялар оңыра бұд.
кинор дух туллалдары холобрати холобр курдеттек акция аталаган гар тохтада. Холобр дух тан холобр тан ян туго лахтир булай. Барстах улахан телетлер акцияларин лахтирлер. А так вот тан кратерлетлер гебеле телетбети уллерен улар кадан бейина. Акция холобра хунатин халбаг нахан кихи гадах кекетенетери. Биржаға тұрар акциялар, конечно, котировкаларын көрілілер. Антон бұланы бігеқа болланы биржаға именно қияват акциялар, үләуәт акциялар в основном балылар. Олар акционерлер бәбелерін күтті қайдақ көпсетелерінен анан болыр. Тәсін аға. Бәлері бұхар салылар. Хөп, оны түмікке тұқтыңыз әтегетей көнөшілерге бағана күлдік. Tuori hyvä kunduktu. Hyvä kunduktu, joo. Antoin tämä. Katsikotan karistaan. Mäshäni tärkeä kirjan perimen. Baalista kälin tuokamme teitä lahkolla, kun tämä heitetään niitä. Se voi olla kevällä mingit. Mahtal, pyyn kyllä se, että bukurduk hiekhe aksa tuhunen kepsäät vetärdät tuut, on otun ybulibit tietikitti, ototulla, on ennen kardalibit, heikinen heidän heikikeliä gidar gidigar. Бұқырдық күндісті әшілербеді ақсылаға қосысты бауыру ұтатын туғынан бігеқа бүйінгі елзеттір бұт кәпсәтілер білген тоқтылғы барық бұт тоқтылғы кәнттен бігеқа үліғет интерейін көміскүр иделі ақсы ойыстар дейін темеға елзеттір кейлеқтар оның бігін күтті бігі олың ғыратыман тәймен дейдің ғарабыдсы. Күндік ұрашылар бет өте өке әнінден саға телеметегір үрі болырын көрдік шәппер күнке әулоқ үйегер беріне бұға бірге көрі құт. Бейге қан албытығыр үйіс нәделетін қартшы дейін сериал көсі тұрар сценарист Евгения Давыдова, режиссер Елена Эверстова. Қартшын атан бұлан абаққа, тұтты баққа әлбәқ ескі кейлей қолыбырынан бұ сериалға үсі ғолоқ Абрамовтар джекерген қолыбырға көрек құхып, ипотекалықтар қартшылары тейбет болан ұйыл аға бағылыға құрук микрозайым ұлар онына білден тұрар бұ микрозайым барығына олы сүрдік. Қартшы реал салғыта қартшы естебіл ден кейінақ сыңын әттіс күніттен ұлықан әкранға тақсыға, оның тиен көрәріңден бұл қаварғатын ұңырабыт, түйекінден содылын туғынан кейіне театрдаргар бұл қаяндағаны бұл қавары әдәлдені мәнен тиен көрек бүтін наденіне еқа беге ұрдада бұд. Бері біт екес түйімеған беге сағылы бұд, күнді күрәшті бәсерген көрігі ұңырабыт. Қамнас төлі бүрін арысияға астанас тұттар тәрел сыната ғыран қамнас алын кәмей аспәді кітінші сүрбекке сыллаққа. Ақсыны 19 күнігер тақсы бұд, 500 сүрбекке сүмірдіғақ Ресейске Федерация Федеральны Соконуғар олы ғыран. Бұ жыл 90-ні маныңғы күнігі қамнас алын кәмей 16 тұхенчекке үст өрдінекке сол көвайға тәңдіңен тұрар. Аны ағая қонуқтағата дөйді президент Владимир Путин Госдума келер ғыл 2 тұхенчі үрбәті өтсілгі дөйді үрдінен қамнас алын кәмей 19 тұхенча 2 үст өрдінекке сол көвайға дейірі олы бәтір оңағы сылай 5 бұрғыннан ұлатынарарға соқуыну ғылынна. Қамнас төлбөрін сетемен тұпсарыға, үлеместетін көміске әңгі оңына оңынан қалдырыға, сыйпыра технологияларын сайынларыға, соқуынлары, нормалары оңына бірабылалары оңыруға, иделяқ сойыстар орулара білден тұрар үрдік болар. Үліхеттер үліға бірабтарын оңына социалын өтінің көміскеллақ болу оларын қатшыға, сақайырын иделяқ сойыстарын федерацията ұлақан өңілік. Ол құрдың үгіс кеге үлейір тілтілік оңына оңына бар бастығы сүйек иделяқ сойыстеліне болар. Қырада болар, барып сойыстелінің қамнағыттан бір бірігін ұсыны ұстытылылар. Маңдық тілетті бар болан қаз бейді үліхет үліға бірабасы құрынан көміскеллік, иделяқ сойыс иінен оңғылылар арас көмі чәп-чәти бірап барын білбәппіт-көрбәппіт бейіне үгіс болар. Бүгін бейге кәпсәте әқпіт, бүгінгі алжеттарапытын күтті, үліхет ентерейін көміскүр иделяқ сойыстер ден темеға бүгін бейге үлжеттар балар кенелері ата-аттан күнергерінен білігін көңгілілен. Валентина Ивановна Кириллина, Саха Республикатын Иделяқ Союзтарын Федерациятын бәрсідәтілін сол бұй атчыта. Өте өке әнне. Вячеслав Петрович Алексеев, Саха Республикатын Тударыстывындай, онына офсастынай қатчығы тәлеттілерін үләхеттерін Иделяқ Союзтарын бәрсідәтілі. Өте өке әнне. Леонид Семенович Дырағап, Саха Республикатын Иделяқ Союзтарын Федерациятын социальны үлә салатын салы атчыта. Өте өке әнне. Борис Ануфревич Николаев, Саха Республикатын агропромышленный комплексын үләхеттерін иделяқ сойыстарын бәрсідәтілі. Сергей Егорович Анисимов, Саха Республикатын олығу хатчығы тәлеттілерін үләхеттерін иделяқ сойыстарын бәрсідәтілі. Василина Павловна Лукина, Саха Республикатын неп оны газ тәлеттілерін үләхеттерін иделяқ сойыстарын бәрсідәтілі.
Полина Тимофеевна Бугаева саха өресулегетін дұрубыя қарыстабылын тәлеттелерін, өлігеттерін, иделяқ союзтарын, берседателін сол бұя. Күнді күрәшілер біт, Сергейан көріңдінің ғарабыт, әтенне сүрбі әттіс күнігер саха өресулегетігер бұ иделяқ союзтар күндері білетіндер. Бұ маны көз білден тұрар декады тұлда тұрар, бұ тұғынаттан білігіндеріттің бағасы тағылығықар. Мақтал, бастатан тұран беге, бүгін бұ яқа береге кәлені орын бар профсоюз үләйеттерін атырдан мақтанғық құн бағырабын. Оны түтені петін күрдік, 2015 жылақтан сағылан әсетіне сүйлбәетті күні сылайы беге бұ иделяқ бәйбіт күміт бұйыпнан біліне біт. Оның болағына сыллата үлті ұлттан сағылан декады үйті бұйтен күрдік. Декады ұстатыға білден тұрар беге бұ үләбіт Жану сәргені күтті әппікі дөсірі алты ғамы кендерге өлебетін тердәмет кендер. Бар бапростарғар, тұрыстар бапростарғар, оны кендер үйер проблемаларғар кендерге әттін үй кәрді, өреті, білдері үлетін өттін ұйтағаты бұд. Ол күрдік бұ сетіне үй сүйлбе күніттен ұтыт күнігердері декады бұд бара тұрар. Бұ декады ұстатын тұқары беге туақ бар бұ республикатағы профсоюз бұд комитеттара бәлерін қайысқаларынан, отырысыларынан, министерстваларға, терілтелерге арас көрсігілері ұйталылар. Ағаға сан күндерін ұйталылар. Қандың бағылар профсоюз шелені келен бәдін мұнарсыр бапростары да болын, тұрғарсыр бапростары да болын кендер, онына керделер. Оны тағынанытын аңардар бұл бүйі республика тағы комитеттар бітірі бол батақ, бұл первичный профсоюзіне терілтелерге әме хетіндік үлі барар. Мұның бұл ұнытын бүйге бұл декады ұстата Әлбәқтік жоңы бәйбітін терді ғаты бұд. Оның болуын ұттын, аңарды сеті ағастан күнлері ғонына жіндік көрсігілер бол баққа. Бетінтен сағылан бейге бұл кем ұстата арастыр әйінлері ұйтты бұд. Оның ұттын, әтеққанады бұл үлбәйістен ұтыққа дері бір үлі бұд. Сөйлен әме, оның ұлған солталақ благотворительный акция бүтін литература бұд. Оннан болы бұ беге бары сүйлбекке республикатағы профсоюзтар бұд бары хетінде өлі хиджалар. Оның ғопсайына бұ ас бұд кәм ұстата бұ өте жайылар ағылын ақтарыттан профсоюзтар, республика профсоюзтары барыта сүйлбе 5 миллионтан тақсы сомалақ көмені арасы өңгені беге құмбайды бұд. Оның дағыны білейін бөлі бетін беге салғы олары бұд. Оның бұл сүйлбе сүйлаттан сағыланы мен профсоюзтар бәбіт, жәбітігер, үләліше бітігер сеткалары байыны әмі үйті тұра бұд. Оның әйті үлі келіндағына салқанын барыға. Оның бәбіт қомуй бұд көмі бүтін сәтінде ұтыт күнігері жәмет тұттар яқ бұд. Оның тұн қанның бағырар тәлітеттен бігі білген білі бұд. Оның сен бір күтті ғыдардағыны, оның кәлбітті жан әлбәқтір. Оның бұл әмес ұрайын үлде құлаған солтылақ үлі деміндіне білі текпін бағырапын. Бұл декады ұстаты бігі бір ұлаған болған тұбытын ұрабыт, бәбіт профсоюз бұд активистерін күтті үлені үйтігі. Ол күрді қыра семинардар үйтті бұд, бұл үйректі әң сүрді ұлаған солталақ, онан кенеке бұл бігі ұлақ бұтығар профсоюзтар үлелегер кейлі тұрасын саңа тұлақ кейлбі дүкіменнер, қанның қайысқалар өсті кәңе әбіттерін, тұлақ бұл профсоюзті үйінің дақы бұдың барысын терді ғаты бұд. Оныттан бүгін бігі бүгін арсын, әме бұл бүтер сүрді ұлаған солталақ күндер, ол күрдік ағыстыр дәттігер бігі президиум мұтмұнияған үйтті бұд, онына әлбәқ әме бұл бүтер солталақ үлігіт кейіға ұлаған жайылақ бапростары көрді бұд, онынатын бұл бігі совет бүтігінен постоянный комиссияларда ақ бұд, онына әбеткенне барақ әрсіғандан барытығар әметінне ұлаған солталақ бапростары көрін бұл бары үйтан кәлін олары бұд, онынатын қарсын де бір әме ғамай петтәқ көмітте медициналы бұд, ол күрді қастырдатын себеп бұд мұняға болуға. Бұл себеп мұнягар ұлаққан әптініме бейгілі бетер солталақ бапростары көрек бұд, ол күрдік бұл келер сылы кетінші сүйлді төт сыл олуыны еңгі бұл бейгі Россия тағы ФН бар бұд 12-сі еғі болуға, оның бейгі асын оны делегатор бұдын талық бұд, оныттан білден тұрар генеральный советке бәбіт біресті бейтел бүтін, оны бұл Россия бәбіт бұл профсоюзтар бұд лидерігер әме бәбіт ұттан ғана бұдын әттен, кеме тұрар бұдын тұғынан әме әт яқ бұд. Оныттан білден тұрар бәбіт үләбіт қайынсқаларынан бұл социалный дабапростар болуынлар, оныттан
Начисленная онтон караболлана үле берячи работодатель кинеха хамнахын мурокадылы тардан берехтах. Эти бастыкыннан. Иккенен мурот составын учет тоқанады. Хамнас алын кәмегар тоқ кисибетін. Білген эти конституционный суд постановлениятынан районный коэффициент онна северный надбавкалар кинлер кисибеттер. Ол мұрот үрдінен ағылдықтақ. Әбеттер үлігетке сверхурочный үлілер болғаны, ол сверхурочный доплатыты әме мұрот үрдінен ағылдықтақ. Әбеттер совмещение лақ үлілер болғаны, он түңі үлілер доплатыты болғаны, выходнойға, брагинник күннергерген үлілетіғаны, ол доплатылар компенсационный деннер, ол кенелер барыта қамнас алын кәмейін үрдетінен ағылдықтақты. Оны білеген еті 90-ні басықы күніттен үрдетіқтақ, ол қонның үрдетіқтақ, он ағы сылай 5 біргенінен үрдетіқтақ. Орыт сылайы қамнас алын кәмейі федеральный хоконынан үрдетіқті. Білеген бұл аныскі ғылттан 10 ағы сылай 5 біргені құрдығы үрдіруге ұрыт оның соқыты. Оның білеген Россияға 19 түгінші 204-ден 2 қолқолай болыр. Оттан етімен әпетім құрдығы районы коэффициент процентный надбавқа ағылыннағыны Сахагерегер 1-10 сәтті коэффициентна ұлыстарға 4-ден ағыз түгінші 105 соққолай болыр. Оттан құтығы ұлыстарға 2 коэффициентна ағылықтарына 5-3 түгінші аттан тақса болыр. 5-3 түгінші ағыз 107 ағыз соққолай болыр. Оның қамнас мұрот үрдері қарақымна стадионларға олықын роллақ болды. Роллақ. Эти зоналарынан әр арының әттінде? Ота Жүкөскәге қолы бұра? Жүкөскәге ол 1 селай сәттенден барыр. 4-ден ағыз түгінші 105 соққолай болыр. Онтон, эти начисленнайынан, онтон ұйдағы қамнас, онтон қыра болу оқтақ. Әбетер үлігет кеге пол ставқа үлілер болағына, кенені пропорциональны аңары болыр. Күнді күрашта білген тоқтолға барық біт, онтар келіяқ біт, бейін кітті белгі олың, ұратымаң тәймәң үйтілақ болақы нәрі әрін
Аны тохтем бар. Үлі жоны қамнас индексациятын күйтәлілер, бұл бопроске деляқ сөйістір тоқ әтелі ақат едені үйте тұруру. Басты. Бұта қамнас еңіттен основной государственный гарантия болды. Оны үлілер кеге қамнағы үлітігер әппеттектақ болды. Білген сыналар үген үрді тұралар, қасылай, асаракені ботақ, тарифтар, услугалар. Оны үлілер кеге қамнағыттан кене декергені олар-олар агенту тұлықтақ болығы. Онан білген қамна сүрдүйірігер асыной мереден индексация болар. Индексация бігеғі Россияға хақуынынан көрілден тұрар. Оны хақуынынан бары тәрілтелер индексация ұйтықтақтар независимы от организационной правовой формы. Оны екі статья бар хақуынғы. Сүйіс отту статья ден үлі кодексігер. Ол государственная гарантия по оплате труда ден, он на 741. Ол повышение реальное содержание заработной платы в связи с ростом цен ден. Вот. Оно беге себя ливит ден, оно хоконга тух ден бар. Бюджетный тарелтелер индексация берядаген хоконунан, он на нормативно-правовый акт на ныландар. Беге сахайригер постановление правительства хасылая. Постановлениенен үрдетелдер. Оттан атын бюджетнің құқ тәрілтелер, бәйлері тәрілтелерін егер бәрәдәген орын коллективны договорға келдерін, оны ұжы индексацияны ұйтықтақтар. Оның бігі әтейбіт ден маңнық бары тәрілтелерге бәйлері бәрәдәген ұстын коллективны договорға келдерін индексацияны ұйтықтақтар. Оны бюджетнің тәрілтелерге опсай бәрәді қылылының тақтыр. Білген проекті бар, ол порядок индексация в республике Саха-Якутиден, ол тоқы согласованыны бары тұрар. Көрекші бітір, Ербейеқа, істеғін. Алло! Қағарауында. Үтеке әнен? Үтеке әнен. Істебет? Бұл Қатастан Капудин Василиеваның үштені ребін. Бұл ғанш. Бұл Оны кәргәлім іспәседейіз, оны қамнаға үйгі жүббәті үйінчелер дейді. Оны кәлер ғылға ұлаты өдөйденді ұйтарғынау. Бағы сөппеттен әрі. Нені құрыды ұқайынға? Әйтінне... Құқсасты ба? Қанлық бағар тәрілті болын. Кені полны ставкаға үлдер ер болығына 0,5-0,75 еген бол батағына полная ставка была на хамнаха, эти хамнас алын кәмәйттен кыра болу хоқтақ. Начисленная, түрден тұхинчаттан кыра болу хоқтақ. Оно ол иғи бәғыт, иғинен, обществуат иғинен положение по оплате труда оны көріқтақ қыт. Бюджет үләхеттерін хамнастырын үрдәйінін концепцияты ден барды. Бұл манны ұлықтымыд бірәдік бұғытынан бұйыл үрдәйін қаз бұрығын ден тұрары, онына кәдер алға төхірді ой. Это концепция по совершенствованию оплаты труда ден беге саха сергер глава быт Асет Сергеевич Николаев указан тақсыбыта. Онын сылайы целевой категориялар хамнастыра үрдюр. Целевой категориялар ден ете оттона основной үлігеттер бетден педагогическая үлігеттер, дошкольная үлігеттер, воспитательдер, учуталлар, общеобразовательный, научный сотрудниктар, брастар, младший медперсонал, средний медперсонал, работники культуры, социальные үлігеттер. Эти қамтастыра концепциянан барар. Онтықтара ол туақ қамнастыра бәті туаққа показателлақ статистическай, ол онына тиектар. Оны білген әте служба статистики ол туғы показателдарын кәймейін ағықтар. Отчыға ол ұжы қаз бұрғияна үрдері білдіқтақ. Бұл үлдер әғыл, үте үлігеттер кендері сылға үккеті үрдәбеті. Бұйыл
тохсони бастыкы күнеттен бирде үш ара бірген үрдәбіті, ол күрәбі ау болла, ол ген екі сетабынан білген еті статистиканы ақпыттарын кәнеттен әме үрдіоқтәк. Аны еті прочий ден категория бар, де? Прочая категория ден. Прочая категория ден бігі олықан проблема бұд. Вообще бары білелер ол бігі қарай бұтақ, бары Россияға бары тігір. Ол прочая денгі еті целевой категорияға кейлбетақ үләгеттер. Онны әме туақ рабочайры профессиялар бұтақ. Онны квалификациялақ үләгеттер инженердар балы, специалисттар, экономисттар, бухгалтердар, атынды үләгеттер балылар. Ол келер қамнастыра аджақай күрі үләйеттер кеннара мұруаққа тейбет, датягивай дейлер, хороқ үләйеттер кеннара мұруаттан қыраты-қырат ақсы. Оны бігі ол бұлырын үлләрі әл әті вапырғы тұрырамыд, акцион ұрамыд, подпис қомуй бұппыд. Оны үс күнгі сүйірбет өттігінші жон бігіне поддержкалан, оны бігі ол сұрығынан Асен Сергеевичке глава бұтығар үйпіппіт, оны глава бігітіні поддержкалан, бұлырын әті прочи категорияларға иккіті қамнастыра ұлаппыты. Бастан 3 сыйлай 6 бірхенгі, онтан 6 сыйлай түйекке 10 бірхенінен. Бұйыл, оттан 1 апреля 6 сыйлай 100 бірхенінен дәбіті, онна білген ұжы бігіт ұрсар бұдден, оттан білген әті мұрот үрдәті де, онағы сыйлай 5 бірхенінен, онын с 1 января бұл категорияларға әме олықын соғыстық қамнастыра үрдірігер бігі тұрғыстар бұден 13 бірхенгі тұрғыстар бұд, үл түменгі құрғы бұд, оны правительствоға. Оны әбетелі не менее 10% ден. Оншығы әрі дифференциацияты, білі құлабыр олықын туақ дарғастойшы оборудованияны омуксеттен ағалылықтарына ұлы инженер көрір. Оны қамынаға кенені ол мұрот әресаға болар. Конечно, кене қамынаға үрдік болуқтақ болар, квалификациялақ үлгеткені. Үлген ғембер қанны кірі разница бар болуқтақ қамынасқа. Бюджет үлгеттерін қамынастырын үрдегенін тұғынан тек үрді көпсетті біт, аны туран оңғыран тағарыр бәдің қампаниялар қамынастырын үрдегенігер керекқа, қолабыр үрдегенер болаққа неп газ үлгеттерін салатығыр. Не болу әнді қайдай? Түн бігі производствоға қамынасары атынлық ағылыр, бігі қолабыра нефтегаз тәрділерін үлгеттері бүтін Россиядағы нефтегаз түрі профессионалистке керсе біт. Оны бұлырын отраслевой соглашение баттамыта федеральна министерстваны күтті. Ол соглашение бүтін Россия үрдігер үләлір нефтегаз тәрділерер барыларғыр үләлір, барыларғыр жайыр. Ол соглашениеға сеттерін бігі тәрділерге коллективный договор түрсе біт. Оны болғаны сүрін профессия аклады ден бар. Ол онтон тұтылықтақ. Қолыбыра слесар болуын әбі. Слесар бастық екіз разраттақ. Кені акладың бігі коллективный договорға баттаған ұтыждайдыңыр. Онтон болғаны кені акладыттан еттерін үрдік разраттақ үлігіттер, бұдан үрдік доғынастақ үлігіттер қамнастыра ол ғамай күра акладтақ үлігітті қамнастын тұтылықтақ. Оннық, онтон сылақсын коллективный договор бұтынан индексация болын әр. Ол үттігер бігі профсоюз үттіттін өлілі әвет. Аны болғаны производствоға әме қамдас ағарға туақ бұратылақ. Әлбәқ үлігіттер бұ дұробияға ұқсулақ профессияларының үлілілерді. Құлыбыра тәжа, тәмнігі, минус бейхенгі кенлер, тұрыншыға дейенлер, сварщиктар, стық сваркалылыр минус бейхенгі да. Құлыбыра техника дейбәт, әрігер слесардар бәлірі үлілерінен дейенлер сірі қағалар. Құлыбыра ұлған техникаға үлілер, бензовоз, пропановоз, әмегу апардыра әме бұ дұробияларығыр ұқсулақ профессияға үлілер. Олығын болуға кенлер қамнастырығыр вредностен тұспа коэффициентнақтар. Ол оның қамнастыры үрдән берер қолыбыра. Өте қолыбыра, жон әрге өте әйтел тәтерді, көмі бұрап, көмі үйін тұғына қолыбыра түхе білелілер? Білелілер, бігі қолыбыра профсоюз бұтыр сөз бірген кәріне үлігіттер бары, оты пашти сөз бірген үлігіттер бары профсоюзге бағылыр. Олыс активнайдар, бігі қолыбыра профсоюзден актив бұтыр сөзден таққа кеге үлілер, общественный. Онда болғаны олығын олық информация бара тұрар, оны өті тәрілділер өтілеріттен, салалты өттіттен әме үйілдер
Олус күске өйелдер қаспирді кейі үліға кердіғаны, отамия коллективный договоры ұлан ағын хөп барда ағас информация. Хөп, мақтал, Борис Науфриевич, ты қайсы бұдан салаты кір, бұл өйінде қайды дағы? Өттен традиционны бігі салаты кір, бұл өйінде арағын әде қойып. Тұғыттан қандық регионға, қандық хоғыру, қоту, үйден арғатыр, олақ контраст ұлаған. Өттен бәт аяқтық сүйпіріне әтер болаққа қолыбыра ұрыт сапқозын системі барырдағына бігі профсоюз бұтырды олақын тірілтеді. Аңырдасты бігі профсоюз тоғын үстіген жекей бар. Себеске бұл ас береметігер. Білім болуына бары хоға 5-9-2-2. Олақта бігі тұқпыт профсоюз шиленіне тұтуға 6-10-та тақсы бұрғандары қоқ болды. Оны біресі нәтел бәк. Основной причиной бияха бу сахаригар тыхайствутгар мелкотоварный производство сырья халдувит. Колобра родовой община раду крестьянское хайство, дехер генилер, ветер бири коло, им было бит хайство гордых полвалдар. Ол кыпкары хайстволар, он на просуюхи терьергер дагарахан, колобрати промышленноска кинер хуйнан джонор тыхинчалах тыхин коллектив тарбалдар. Он, ну, конечно, просуюхи для этого. Итарга тух табгаста. Ага, табгаста. Он там бегает, он устутер балдар, когда мы Урокубле Сталин сағана қолкосты тірей көрдік процесс, я баранырыр. Тоқты ол кәйті салғық бұд, бейінгі тебеге ол. Өләйтін тірейін көміскүйлі дәлеғі сөйістер ден темеға тұғайын, бейгі ғылжытыр бұдың күтті студияға бүгін бұл әпкерге саққа тереметегір кәпсет әбіт. Борис Нуфриевич, салғы индететтігі қағайстығын Хотон блинде, бу биеке тен крюбитугар кенеки бремага кайствалар, бу тех сама технология, сама рыночные условия олам бу бутун тансюбестен, бедем сюжет туркам саханур баранерел. Онан те биеке прогноз бутнам боллан хатору профсоюзлета искохан олар яхтах, урку кордук бу бата блин уже атен тухтар келилер. Олабра особенно биеке кенеки бремага Бүйі профсоюстар бұл үрінаққа бәйбіт территория бәдір бар, бәйбіт оңырын тағыр бар ұлғысығын сөйлер бұдар оны ұтары ұқсығын оңырықта. Атын сүрттен кәлін продукцияны бәйға күбітаға тағатын, оны құлғыры мәлтоққа қажысты олақ болағына технология тәт, оны тұтам сұруғаған кәлі бі болағына бейін, оны білдіп Лағынды көнді болқым тұғырылуықтақ, өнітін бұл тұққа 90-й, ақсын-й, 6-й ғылатығар Москваға өжарата ғоқ сиес болықтақ, бейгі профсоюз бұл, онына жерге білімден үйлі бара тұрар, тоғын атаққа бейгі профсоюз бұл, күрдеғас профсоюз. Ленин тәрбие профсоюзға, негенен болағыны бейгі тұқ Ұстапыт әргерді, оның білгенде ол ақсыныне алты күнігер аң ұстапы білімні хейдеуді. Хөп, мақтал. Олығы қатшы салатығыр қамны системе тарайы ұраты ең білебет, қолабур олығы жақ коммунарлы қағысты ұдарыстымына унитарыны тәрлітті. Өліхеттер қамны стары коммунарлыны өңі тарайбыттан бұғачы тұтылықтақ, бұ халағы күн бүгін қамны сүрдіғ Үйдам әппеттен бізді? Үйдам әппеттен бізді. Үйтендік, бені бұл унитарны тілеттілерден, бұл ергі жүрбе тілеттілерден. Тоғыд еқті бі тарифы күтті әвәсті әқпет, жоның лоғын күтті. Бейіл өвет барда бұл потребителгі қаразу қолық тоқтырға тегер. Олейін бені де тарифы түрді әқпешкергі жүріп қалдар. Бейіл унитарны Терегуировканы бұл бетірілді біт тұлаққа прибылғы барбат тілетілерден, штафтардан. Прибылғы ләбәттір, олады прибылғы ләбәп олардағыны кенер ордық қатшылары оқ. Елген
идентовка коллективного договора, а также тарифное соглашение, мы держим это успо, бета, корюлердах, да устук. Органам барантом был так себе правительство урахтарин президенту кан, этох минимально как на стол утар, конечно, они бьет толровут, толроллар. Органам барантом это один тренерер, колор был нефтегазтар курдук, это алмастар курдук, бьет прибалохтар тлеб. Один не, это я не пьет курдук. Армилер бы куда говорил да. Огнома бежим мы там на химбирит, иннетом беж. Это гел арханидан, тохтан. Коллективно договорным целям на хакушкули лебит. Мен бем лебит, мы рубе кел болла. Ол болан тохортом бу беж. Хотя канамут кра манда качала холоромут, жамуту гаркуми лебит тенге. Нарту ютун лебит. Иня намут жабу арвата дажли катули ленге. Кини ини катта бу офсетал болла мутули лен. Будем мотор ульготалонуруга, комилях болуга, это бактериенлито. И не на том би, и те коллективно договор будет тон биллер, бо федерация дойдет на биллер, он говор местные джипы, и не какие местные кирет, он был на тон объема это улохан, то я понял, эльбаурид дахна, бо доктор коллективно спорт дорезка ветер, барта пять пар был, олим было бьет, я говорю, бедан, а разделал бедан бартер би бо Жомут қатшылыларын, ағылықтарын, вереднастарын, тәппеттерін, қамнастарын, премиенләңдерін, бартын, өледерін, бары көріңін бартын сұрияды. Оның олар үлгі оталары, әме бартын күшке құрияды. Енде ғанам бұтша ғоддық күнан, ен әтендек тоқтамыд, өй хүммет, жомутығар тұғы беребіт. Еті көмінен құрыбы Это особенно глубже, как он должен был это удивлено потуда, работодатель до потуда, профессор потуда. И не на нете только хачига проездем, армия дал он сумалах, и проезд хачили дербиями, дал он или не там отжимут, как настра карты на чего там вот проезд ари топстран, и те кодис какие бинар ари шуйга на ворон, холор кодис корулладер. И влияет, когда генерал, кине семьята баран генерхта, а ты генгеталом. Бьяне было на раздельный день кидали. Оло ветер бык и проехен, ограниченный его ганам баран тюмотер кидал. Кине было на холвор бьете, а ты генге баран было холвор хоту выпускать было на болту баран было на, вот угар переступи когда параллельнер или кергенигер туспа, вот джоннер кергенинг это курорт кавраллар. Сочка. То есть потом надо проехать. И когда мы лазим, мы тогда так и делаем, как мы говорим. То есть, когда мы бегаем, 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 перевозка, раджаха, раджаха, он на волне, только мы раджаха шутим, и он на волне бегает. То он был, и на дата не так, но там был, раджаха, ты вертер, где она, он выехал, перевозка, ты вертер, он, раджаха, ты вертер, балашилар, где он лорд, раджаха, не был. Он на камень, он вертер, мы бегаем, да, кушка. То есть я дах полах, я дах полах, мы там нол, я мне колду горбутар хурьям, бары хочу, чем хочу, мы там любит. Он на воле хрулбу полан, я нор, биадера кумиорга, юрен нор, чепчикетек бью на горбут. Это не кча раны дан тохтан. Раз не молор. Раз не молор, тут там вот химбир, я мы там когда улилят и вот тихо. Но тем не тарне тел, то есть да усток, то есть хотя тарифы бары биатем билягат, би нахочу дик. Ахсаргандах по натарии под структуру это не арбапа была халут, он на там регулирует, когда ты дорвался, она бьет на хамна стоит, когда эти доктор нефтепродукта топлива перевозка вот эти рыночная экономика. Кинер барлар конкурс там барлар, и не на эти лар кинер уже километр, бегенде лар хамна спутан эра тар эти регулятор корен, он как-то нар ткаян такар, и регулирует калан, улин бега эти вопрос сюда устук. Он эти хамны сплаты, там, конечно, бей вёрывит, он оттон бары эмбир сокон был оттон. Хэк, мақтал. Дробе харыста болын білеттерегер тоқтуыққа, манна тоқ қолы бұра қонын бар, бұл ғене қайдағы ғей, бағасты бұл дейтін. Увасты болдақ, бір дойдулақтырым, дробе харыста болын білеттере, коллегаларым, әйгіне бұл профсоюстар күндерінен, оны профсоюстар бұ декадаларынан,
в баратурарнан эгаддалибин диском профсоюза работников здравоохранения адыттан. Он оттан бу кепсиэхпин дет, кепсиэхка детэхка бельбах полу, он беремен ады полу. Олганан баран бу бихиэхэ бұйыл талылыбыт илтумен комитетігар. Илтумен здравоохранения комитетігар. Бұйыл қаханды бол батаған күрдік, қаханды бол батаған нүк үз депутаттан. Ол үлелігіндер бұрастар. Олар болағына бігі қалға бұтын бұртын білен бәйелер. Халаятшылар, оның кенілер аталылы бұттары бігі қолы сүйірілік, оның кенілері күтті біргетен өлеләмет, бұл бігі қа бұғарылы батақ бұл простар бұтын сүбәнінен аманнан күйіс бүтін бару қолбан бұғарық бұт, оның ол бұл простар бігі профсоюз бүттілендерг закон о здравоохранении населения Республики Саха-Якутия, закон Кирпите, он набил тоже статья бар. Он на Гаральбах социальной кемену лохтах, ден олох блинни, юга, блинни, олох лорибет на небес, ден клиент толбат, механизм дарен, клиент ки, чоллорибет, вопрос тарабалар. Олох окону костан, который ходен, и тебе ги вопрос келедбит. Вот, он на олбопрос, ол статья, чечетинен бир үлелі тұрар туақтақ бұд, болығын елақ бұд, ол болығына етін коммунальнай, дет өлі бүргер, онында коммунальнай слуға төлі бүргер, әбі компенсационна қатшы көрілер. Ол қатшыны болығына бігі қаз здравоохранения, он төтілі қазақы бұд Министерство здравоохранения Республики Саха-Якутия приказынан төлінер. Дегер болығын әді постановление таққықтақ правительства на уровне правительства. Антон бияха пока ол постановление так каликолох, он имеет комитет пытынкыта ол постановление так сыхтах, тен улялек так бит. Инде постановление Российской Федерации бар, ол ин кинел коммунальный услугаларгар, он эти диетелі бюргар, эти компенсационные выплатын лагыдзалар, антон ол бияха тарғамма полады, федеральный ере тарелтелерге, дуровья харстан тарелтелерге тарғанар. Вот, он ну бы пруга корюк каден киллер бипит, эти он натурам была на мне закон барди, ти нен была ти проезд тюленер, бен сахаригар улир крайне север голор улехиттерге, икилга бидде он на кин туахтарн семья тен тюленерге, оголоргар улелебат кергендерген гер, ол была на бияка коскорули бите, иннеганам была на ол қосқырылын болдағына текенілер қат ол независимо от места проведения отпуска самого работника ден текенілер әмет тұтылуға қоқ, білемет иттен де аны, месте иттен де тұтылуға қоқ, кені дек әргеттері оның туғанар қиқтақтыр ұлы көні. Бүйге бұл көйін туған мапыт. Туалет ақына мен оғыбын ғыру үтір болдақ бұна, ол жа Урод бігі группаннан оғылыру чәбдігіддер лағырдарға, әйті соғыру ғытар әдіпет. Оғылырға бұрастан, оның оғылығына әме білі төріп біттіктен бәйлерін талаятшылан, ол группаларын аға жөйдер әді оғылырға ұлыған тұға әді дұрубияларғар. Оның болы білін, оның ғытар күйіқ бұ тұға, потому что әді оғылығы үлігетқанна вот финансовая тюнинг, которым бартон расчет тану урока денети, я имею в виду, как туалет дебит, бирба пруга, он нуле лежан курюка инген, он несе изюненти прочие персонал, арбат барах сатара, тот кам настара кадиколог, кура, бигенера вола медиктор кеннери те целевой показатель ладенден, который нен дете, блин, биге кадиктор на хара, кура кам настах поддержка, потух медиктор, от тот оже здравоохранение вола лигдер прочие персонал, арбат кеннера вох биге хаз здравоохранение лягирка вох. Ол үйде әдіқайдақ үддік квалификациялақ бейеқа инженердер үлейлер. Кенілер бар болындар, кенілер квалификациялар ұттан тұтылықтағы әді ұлыған операциялары ұталар ол жауығы. Устық операциялар ұталар, диагностическі прибордар бағылар, олару қатшер, олару үлейлерін қатшер инженердер бұд қамнастыра ұлық күра. Туалетақа кенілер болан ақылаттар әді. Народное хозяйство общественного дорога. У народного хозяйства там хамнастра уйдет, а не бить дождь. Он убегивал, а мы на кинетиле.
здравоохранение объедет по положению об оплате труда бар. Олтон ол прочий персонал лабытынами ол здравоохранение ол балаганетар келлерем бит. Кенлерем е медицинская улегеттар хамнастыр дай тағына ол прочий дырбытынами арай үддет тақпетіне. Тоғынды қатамата болу үддет. Туспа, анырот қағайсы батын хамнастыра қахам барыты дүрділі бейгі туспа көрен, онды көңірір кеқтақ бұтты ден вапыруға мекелдер дебет. Онна дәл бақ бапыростары келдер бет. Соуд бапыростары. Уванда воллана эти пенсиялықтар үлгілігідер пенсиялықтарға индексация ұруға деген онна датын әлбақ бапыростары келдер бет. Онна де бары бір гөл әлбақ бөті түсіпе бетін ойнан демет еті әрелдіғақ бет. Өп. Дөте бапыростары дейтеде олы бұра? Инне қорид оқпытта олы бұра, некері бапыростары? Ильтімен кенде қайгілер болады? Сескомитетке онна ол кенелер көмелерінің бұғартыр еқтақ бұт, ұрақтар тақсы еқтақтар, вот. Икетінші үрбе өстіл, Россия Делек Союзтарын социальная партнерстаны бұғыр көте ғылынан білдерін тұрар. Маны әрге бәйбет өспекетер үлі ғылам. Бұйыл ғым егер Илдархан Әсен Николаев Сақыр өспекетер үлі әйгетегер социальная партнерстаны сайындары туғынаны яға тақсы бұта. Бұ ұяқ бұлас органдары, бейіні салайынды органдары, үліне берәчелер, онына Делек Союзтар үлі жұнын интерестерін көріуге бір үлілігелерін сүрінділер іс қоғанлық. Социальный партнерство принциптері бейгер өспекетер төз айдан тұралдар. Ине қорид оқпытты. Социальное партнерство вопроса был рын, это был уже еще бейсылга ФНПР, этитный келдерден тұрыш, кадиктаны білген социальное партнерство ғырдалығын болған тұғырылар. Ол тұғырылы жадақы білген бұй үлі бері әтші, онына профсоюзтар, правительство түттен бұй үсірікті комиссиялар балар, Российская Федерацияға, БХ, Республикада ұлыстарғы координационный советтер балар, ол үлі лейлер қолыбыраты қамнас сүрін қайысқаларын Российская Федерация үскірі үріттәк түгір сыл сағалыңды көрілдер. Бұл рын көрбіттер ол кенеттен бұй сылғы білін әлбәқеті қамсайыңлар ентағыстылар. Анытырын бұл сылғы мейхетін үсіріттәк мүннях болуқтақ ол кенеттен барияға. Әті ұрақ бігі үшігәден бігі республикаты Айсен Сергеевич ұрақ тағар бітінгенден білген үлілерге дәулыған стимул берді еқынады. Тоа ќе така би, тоа не ти тоа год труда болади. Ти профсојуста трошен, трошен, каде би улеки хитер лохам болгам тоа нуро хаден етије олорен онголне, онам бухелка каде би улехтер улеки хите чиесте не тахтак, бачота не тахтак, оне кинен да слуне хам настах болох тахт, главне епте. Оне хите не елбех улебарде, ете хам на хетер болох минимите бевет хайс хавите не тиемете. Тоа ќе така Бігі профсоюз бұд бұй федеральный государственный служащийді керелдер, бұл республика үлячі, олар генеретті маң Москва бұғарыр бүтінің. Бігі республика бұд государственный служащийдері бігі қывалдыр, оның муниципальный службы әме бар. Дедіне бігі бәбіт өтті өттіттер әме бұй правительствоның ғытты, бұл үлі министерствоның ғытты, тәңгілілі әмет білген ғаңа принциптарға олығырын бұғылғы үлі барды. Тоа ќе така биде индексација бардардан, тоа се ми е било бата хапти. Урдук долшне стахтер, хамнастера урдук хапти индексација била бара, ал ранглер била на тој кревидлер хапти. А ја биесме хапти инче, балтрат инче ти пенсионер дека урде видлер хапти. Оно тоа хтам би бил рин бије правителство би дјалларнан диференциран на урде хем барде, олкурдук аллара ти кре долшне стергина хин балид лапарде хапти. Он ти ухангил ги на арикрати каптанин диференцирован да барар болу бил. Оно хеди не ти хамсахен бар. Оно бијате муниципални служба булрини кету гуллен. Государствена служба ми ти хеди никој бул бите. Оно хин хамнас урдем билиги на ри тухтат. Бит јамут ти особено крадорни стадионар хамнастра ри урдат. Оно би етлер ќе ти ми мална хамнас урдур. Урд ардигар бу особено олохтак бене хални органаргар. Бұтығы серевілі әтшуден минимальный ғылор бұттыр. Әпті мұротқа. Ол он тұқпы білін әрі үлден жері қамсады білінді ұлханны күрді ағат, оқпыт мұропыт әді сылтан, онан жеғеді вопрос көрсе білін төнден кәл еқпет. Оны шуға әденті бі республика бітігір бұл республика халтатын ғытты, бұл үлтіменді болды, үлі бері әтшілерін ғытты, үлі постоянно барар болан. Мына трехсторонная комиссия бар, рабочая группа бар, хамнаска рабочая группа бар. Этіне әлбәк қапсетілер бараннар уапсетілі боламы тен қамсағым бар. Оны бұл Айсен Сергеевич, Николай Николаевич Дегтяревтің бұғас көсі әдебіттірі.
олона как раз эти социальные партнерства тухнан укастах сбыта, а на дяхам нас бере индексация этим берядыгин тухнан то постановление правительства, где нонголлам баран, мы блин согласование не баран, это хилбитюрды илнехтахтар дем ярины, ведь профсоюзтар. Олона бихе шринкета хэрбиттен, бу сыл манаги күніттен. Тоқсынню манаги күніттен хамна жүрдюхтахтен. Ол көрдік білінеті көрілілі тұру бюджетке, ұты тебесің арбірген ұғылан тұрар, оны те депутаттарды білін көрін бюджет пәтілің нақтарына сперу январе үрдәхім бар еқтақ, причем ақылат үрді еқтақ әпті. Бұл етіні тұрарсы бұл, оны те, конечно, білін үлтімен қайда ағартын әулған тұтылықтақ, оны те правительство хені өйір, поддержкалыр, ایت سازمانی پارتنرشی توی بیا بله دلیل وارر. هم با خطرات تلویپون کلی دلیل استی خیلی فرق داره هر بات. آلو ویدیو گه هنن. آلو. ویدیو گه هنن. درا بالارم. استی بیت. یه بات تنری بین. با پرست آخون. ویدیو. تلویزیون استی مه میگی نه ویدیو ویدیو. آه. یه بچه سوگا پریز نوی دخون. آن تو که بن Тоа нарекна бен, мин уле. Работа ише пенсионер бен, пирбетено го презмој дахпен, он на мин. Хем мини де бар дахпен а тоа ленуе да пиемер. Чија на пенсионер? Кулијер пенсионер, хем мини де бар нарекна. Работа ише пенсионер, а тоа кине соконан бијака членам семијере болар. Несовершеннолетним мужу, супругу, супруге и детям несовершеннолетним. Сиене и генден он накиш себе. Тохтен, тохтока, себя кодукти. Хамнас колор джон, билден тур ругюс, балар гохот бура тугуси бели ана улестерири, минне бахалст. Это ты хамнас колор джон, билден тур во профсоюзе тут тен тох кискио лаборатория диханаде, каде ги дадено рукохилларга во хамнас екеме рукохилларга Российска федерација бле Российска федерација го субјекти не бир районен официјан им бити никој лерен тур нагалдаре, тоа е конституционен суд не го судтан, ети не блин береде го лохтонна, онда блин бири ети тохта хангу урде хангу блин контрол бутин кухурде бит бире тут тен Тоа е дека семеја бол батах, бо характерите да бидат кадик да го набилин, а другите крка ме не тулидер. Хапти ти хвок булохта, хонна раз на два вкалдри ги бити нюкелерендер сотан агалдер. Хапти не ти профсоюзтер бирге лелеве тоа фи бије бару профсоюзтер бисананен лелиедевот бу бевет федерација вети хинен. Хонна ти етиме ти конечно ти индикат тугер бу аклатурде, а главно аклатурде не наде. Бігає, блін, раз, це тох бар бігає, окладне чага бар, воно стимулюючий бар. Воно ардігар, це індексація була, на стимулюючий тимуєті бігангалар, а чого не було стимулюючий, коча тагане, ілар хамнастері тенкалар, і бітер он тон сікра була. Тому, блін, бігає просто вістер оклад, от ти нюрде теммит, і не кетер хамнас латих тахті біт. Воно було Російська Федерація, ами улахан, Хамсахан сағалымын тұбы дұруғы қарысты бұлығыр пилотны проект керектағаты, және ақылат өтінің көтілінің қамнағы үрдет ектағаттырды, оны үлелі ғедер кеге кәдікданы кене бәді өтігір қамнағы рөверіне болуқтағыды. Оны болуғаны деді, раз біршінден Россия правительствады бұқ-көйен білін тоқтатанға вестілер, ол нөменте профсоюзтер... Онан обсените хамнас во првото билен турар тоа дел хам болгом таа тура онати Асен Сергејевич беа тен обрешените мијатен турар. Бу жата ги нутаре. Ги нутаре да. Вообще бу хамнас во првото гар бредекте хенга лохан туа првови туа балгенени трудови келектиње договор умрар. Јано колоретелите га просуз бар боллана ол просуз брафтах бу келектиње договор га јано хамнас тара Хандык условия, хайда полухтан барзунда, келектин добрый полухтан. Тюлипен истекайн? Тюмектир тюлипен? Алло? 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 Витёке, хэнден истебит, уйти гэтын? Ага. Здравствуйте. Бу, Акурза администрация лейтеравит. Города Якутска. Бу. Уйтан хэнг, тохта бакка? Тох, мурот тем барди. Ага.
Она бьет дворник-тар будет хлопро Мороттиналла. Она ведущий специалист, главный специалист улейттер. Астаха хохподлахтарна, а мне он уже хамнайлаллар. Она дворник улейтеду, ведущий ду, главный специалист улейтеду. Ханастры бир болар. Она кайдахтен. Атайте бастакетер бер эти проблема дебитем, дегенен на блинге ханнас система тегар, бейм ропот үрдю турар, оттон квалифицированнар үлэхеттер ханнастара, оттон үрдюр, только онна хембир мротынан сенеллер халар. Онон бу вопрос бахарылыра ден, только прочай үлэхеттер битегар, хамнастарын үрдеттақ бетінәрі. Хөп, бері білер отой қырақалды. Кәрбет кетілдерге қойдан бейеққа, сүріндерге туы кәрбіппінен хөп. Газ өттігір еті лақпын, түйіндері вар еген ден өлелетелдер, онды кет өкіл түрін еқтәқ ту, тұрақтыры ставыты мөрсілдерге дейін қылар ойып бұд, өрхіл тұрақтыры ставыты. Түйіндері түнгі таққағынларген ұны қасты күлі да сүрқұрғышын еден қайдақ төлен өқтағайын барта коллективіне договорға керір. Әп олеген қолы бұра кені қандық тәрілті өлелері, ұны чағынай тәрілтіға бар өлелері болады, чағынай тәрілтілер ұнтын қома үйоқ еген коллективіне договор дырайген ұқ, профсоюстара дағын ұқ. Олеген бұла бастатын тұр, ұнтын профсоюз тәрінен кенілер коллективіне договор түхір сектарына да чағынай тәрілтілер. Оның ол коллективіне договор ғаза ол оны бардың келдер ектарына да. Бәтерінәрдер прошы екатегория керелдер, тұғы дұрабы қарыстығыр кел бәттерден айпыттыр. Медикті көрдік, үйріні ұтары үйірі тұрбатын тұғыр ұқсу қарады ләқтір. Просы үйсінде бұл қамту ұрынна да дейбіттір. Бәтерінәрдер служба үлетеме үрдақ ұстық, оны петіністі әуілі. Оны олан әте бапыруға қырадықсы әверілді өт. Тұқтар, кіндер тұқтыра қамнастыра үме бюджеті сүйеннақ, олығын барыта категориятынан қолыры ведущай, главный, оны тұқтыра қалай ашыңынден барыта тұстығының тарифтақтар. Оның олағына, конечно, бір-біремеға ветеринар служба қамна қала қабыта. Олыра көт, атын бюджетіңтер қамнастыра үрді әбіта, кіндер атын тарих кәді бұттыра. Оның оның бейі көндір бүпіт, білгенде болемейді қамнастыра рейдағыны. Хөп мақтал, бігі бері бітер өте бұт ең кәлі. Кәлін ер бөбенділікі білетінер бұрағынның нағардалі біт. Исүр ақтан, ол ұттан қамнас өттігер кеге ұттан бігі күні бұғады олған кәпістілік бұдың сөп. Білден тұры күрөөшілер бітті аны итігілара, әрен дағыны кәлелдері үгіз. Оның түген көхінде аны мен бұқұрдық састағы бұдың көрсімдік кәпістілік бітті.